هنا صوت لبنان. مستمعينا الكرام، تتعرض منطقة حمدون الآن لهجوم مدرع تقوم به كتيبة من الجيش السوري على محور صوفر بحمدون، وقد صدت القوات اللبنانية الهجوم بعد أن دمرت دبابتين سوريتين من طراز T-55. Ici la voix du Liban. La région de Hamdoun fait l'objet d'un assaut blindé de la part de l'armée syrienne qui s'avance sur l'axe Saoufar-Hamdoun. Les forces libanaises ont repoussé cette attaque et ont détruit deux blindés syriens T-55. هنا صوت لبنان، صوت الحرية والكرامة. Hey!